di video pertama ini saya akan membuat simulasi jaringan seperti gambar sini dipakai tracer cisco kita langsung saja ya. pertama kita membuat isinya dulu ya kemudian dokternya kemudian switchnya ya dua kemudian di lagi dua ya nah kemudian kita sambungkan dengan kabel strike Nah, udah jadi semua jaringan seperti ini. Sekarang kita tinggal memasukkan IP addressnya di PC, dimulai dari PC 0 ya. Klik desktop, desktop IP konfigurasi. Di sini kita buat IP kelas C, 192.168 titik 0 titik 2 enter mesin otomatis subnet masknya 255, -255, -255, -255 ya selanjutnya gatewaynya 192 titik kalau selesai langsung close saja selanjutnya kita bikin divisi satunya lagi desktop ip konfig 92 MP3 di gateway nya set satu kalau udah yang di sebelah sini kita buat yang di sebelah sininya dulu ya di sini saya membuat kelas yang B yang tadi kelas C kan sekarang kelas B 172 16 0 titik 2 dulu deh terus IP gateway nya 172.16.0.1 close selanjutnya 172.16.0.3 close selanjutnya kita bikin IP nya di router ya kalau sini kan dia pakainya IP kelas C ya yang 0 001 nih kita bikin kelas C nya satu ya jangan lupa nih di on supaya merah merahnya jadi hijau nah, kan udah hijau kan ya yang sebelah kirinya sekarang kita buat yang sebelah kanannya yang pas ethernet 01 172.16.0.1 kalau udah kita onkan lagi nah udah hijau kan ya kita close nanti kita coba ngeping tapi sebelum kita tunggu ijo dulu deh ya yang oren-oren ini sekarang udah hijau ya kita ping IP yang ada di sini ke seberang sini ya kita coba ya tapi sebelum kita nyebrang kita coba ping IP dari sini PC2 ke PC3 dulu ya 172 16.3 eh sorry sorry enggak ada pingnya 172 berhasil ya sekarang kita coba ping yang di seberangnya Tik Masih gagal. Eh, bisa itu. tetapi ping lagi coba yang di PC satunya. Berhasil ya. Nah, coba dipakai PDU. ya udah sukses segini aja videonya mohon maaf kalau belepotan ngomongnya sekian dan terima kasih